kami mengucapkan terima kasih banyak atas arahan Pak Gubernur selama ini. Akhirnya jembatan ini bisa diresmikan. Saya terharu Pak, karena tantangannya berat sekali sampai dengan jembatan ini jadi. Lama kurun waktu satu periode ini kami merasa bahwa keberadaan Bapak Gubernur atas perhatiannya kami sangat berterima kasih. Izinkan kami atas nama masyarakat Kabupaten Sopeng ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Kalau masyarakat yang hadir menginginkan memberi nama atas apresiasi masyarakat Sopeng kita semua, kalau kita sepakat kita patenkan jembatan andalan. Apakah kita setuju? Ketua Palusa atas nama masyarakat Sopeng sepakat bahwa jembatan ini kita namakan jembatan andalan. Kita resmikan jembatan andalan Pacongkang hari ini dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim. Dan ini adalah jembatan pertama pelengkung terpanjang dengan baja di Sulawesi Selatan, sekitar 128 meter tanpa tiang di tengah, dan adalah baja rangka full baja dengan warna ini saya minta sendiri, warnanya adalah warna merah putih. Ya, artinya bendera Indonesia Raya, Indonesia merah putih. Dan tentu jembatan ini juga memiliki teknologi anti gempa, sudah ada peredam anti gempa. Harapan kita tentu adalah hanya semacam upaya kita, ikhtiar kita dalam bentuk proteksi preventif. Dan kemudian jembatan ini dengan anggaran kurang lebih sudah 75 miliar hanya jembatannya saja, belum termasuk dengan yang lain-lain untuk off-road, pembebasan dan sebagainya. Paling penting bahwa saya terima kasih banyak kepada Bapak Bupati, seluruh anggota DPRD Provinsi, dan juga tentu para kepala desa yang ada sekitar sini, tokoh masyarakat, dan tentu kontraktor yang telah menyelesaikan juga dengan baik beserta seluruh konsultan yang terlibat. Dan paling penting ini adalah kerjasama kolektif secara komprehensif bersama, dan dapat dimanfaatkan setelah nanti kita ada pengujian lab, tesnya, sertifikasi baru kita lihat. Sebenarnya sudah dibebani, tapi paling tidak sudah bisa nanti dimanfaatkan untuk masyarakat. Dan ini juga salah satu jembatan wisata nanti, jembatan wisata Cita yang terkenal sejak dulu. Ya. Kami kepala desa di Sopeng mewakili masyarakat kami merasakan pembangunan jembatan Pacongkang mengucapkan terima kasih Gubernur Andalan Sulawesi.